Kedamtang 1992 aningkan ingdeng 18 Karbi Riso Nimso Rong Aje Thangthang achiklo niphai 16 pen niphai 19 arni an Hamren Dengjerso pathu aklam along ketalon ahut keklem kachepaduktang atum aphan Karbi Jutang Tiripi Amei pen manpeng piponsi Vosik niphai 28 arni Hamren along karcho lapen kachekimo ajame kapamanpon abirta KAT News asem along birta nangpale. Adap porphai 12 apor pen pangchengsi karcho lapen kachekimo ajame tengponlo. Bangso aphi KCS alama Karbi Jutang Atiripi Amaiphu Chandra Sing Kro pensi ingthurponlo. Mei along KCS Tiripi kongchunbang Bidya Sing Rongpi pen mei chariponsi alohi kapachini apor en pen mei kepha alamthe alangli ahin pensi kachetong arat do-an aphan than pachinilo. Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon kecheng 1974 pen 1993 aningkan angbong ketalonpon adim pini Hamren Dengja aklam pen pangchengsi long 11 adim KCS Tiripi abitung atum humri damsi sai kepachunji aphan havar amei atum keklem kachepaduktang do-an aphan non kedobom aphan manpeng piponsi archoponpo. Lapen karlitang atum aphan an chekimoponji pusi KCS Tiripi pen pachinipo. Mei along KCS Tiripi Amaiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KCS pachethang chunbang Hingchong Tisso, Baithalangso MLA Rupsing Teron, lapen kaprek man kedo abangphu abangphi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pajutpon. Karbi Jutang Asong Tiripi Amei ahin pen kedengpon. Kedamtang 1974 pen chenglok 1993 aningkan an halabangso ahut Karbi Anglong along alongsi Rong Aje ketalon dam do. Lasi Karbi Jutang Asong Tiri Amei along kachingvai ateng kedamtang 1994 aningkan abangke Taralangso alongsi thirkluk pensi Karbi Rong Aje nangtalonbom. Seta halabangso ahut Karbi Anglong along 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 kedodam ahut halabangso ahut keklem kachepaduk atum aphan humri dam nangji. Athe alanglitum kabor-i tekang, alanglitum keklem tekang, halabangso angthun pensi non an sertalin abangke karcho katalonpon longji. Si alanglitum khei along kethetan isi a-credit do. Lasi halabangso ahut kachepaduk atum non kedobom atum aphan an abangke karcho tekang, lapen ke karlitang atum aphan an ke kachimo tekang. Labangso asai angdeng nelitum dengponlo, lasi pini dak kechengsi Hamren alongsi nelitum pangchengponlonglo. Hamren along abangke Dengkirso aklam along 1992 aningkan si Rong Aje nangtalonlo dak. Halabangso ke neli Regional Committee a-President lang, Tiri Amei along ledunde lang. Seta alanglitum akabor-i pen ajok pini an labangso sertalin karchoponlonglok ke kedamtang atum aphan nelitum choruri un-e. Lasi nelitum pini pen chengponsi nelitum September achiklo angbong ansi pajut unji. Athe kadokave long 17 an do kedamji. Lapen anpar sitame labangso sertalin apharman Karbi Anglong pen angtan an ta nelitum damji. Ha Biswanath, Arunachal, Meghalaya, pen ha Cachar, pen dak Dimoria, Morigaon along tin tame pini ason son amei, jul ason karcho amei nelitum dodamji. Lalo, lasi chorolo pini ladak neli ketheklong, dak Hamren ahavar along, havar amei pen chenglok. Kadokave dak Hamren along kedo arat atum nangkachetudun, nangkacherapdun lapen nelitum Tiri Amei aphan ning ardi nangpidun apot alangtum kadokave aphan neli ning aklong pen choro-iklo. Nelitum kachingvai pon lalo he, ko-an tong paprek un pon isi nelo, seta penang abangke ilitum labangso sertalin karcho katalonpon Golden Jubilee abangke Karbi Anglong a-festival chot kalilo. Isi national festival. Detpi a-festival arje an keponji aphansi kabor-i. Si la detpi Indian a-festival lo. Mane Bharat along arong aje lo. Bharat along Karbi Riso Nimso Rong Aje. Halabangso kapaman ponji itum kabor-ipon. Lasi la Indian a-president aphan kevan pen chenglok, dak Bharat adet along kedo-an labangso khei so atum aphan, khei barim atum aphan kehang pen chenglok. Pen akum pen neli pulo amei along tame, ako komat kopi tong ke man bidi suri nangpidunji lang ma, laso bidi suri nelitum kachonghong ponlo. Jongsi Arnam arni nangchedondun pen jongsi Indian a-president man unchitlo pulote lake Karbi Anglong ke record lo. Indian a-president vangvepin lang. Lapen Indian a-president aphan kachetong damlong ta asong amo ke kise ason cholang. Madu asong chetong a-record avelang. Pusi la ante la arni abang la. Dak Karbi Anglong a-CEM atum aphan chingvailo. Pen Chief Minister aphan chingvailo, kachingvai abang ke nangkok abang ke lahenlo. Athe Golden Jubilee pute tangka maha kenangsot the-o. Pute council aphan chiki nangkokji, pen state government aphan chiki nangkokji. Seta alangtum nangpudun abang ke lahenlo, election kurung conduct abang ke nang laso Thangthang aji kong lagi lok thai. La parliamentary election, lake lake general election pinak. Lake paphi un-e. Jongsi election jongsi nangdokoklo pulo tangte, kepur kongrak nangdokoklo pulo tangte, ke-ongdung, laso nangkacherap nangkachedondunji abang ke siksak nangdokok-e. Amatsi la kadokave chingvailo, even Indian a-president kevang even akasiksak do. Akechak nap do. Lahai kadokave alam amatsi itum arni abang larpon nangkok. Lahelo.